はい、よい子のみんな、ラスティオさんだよ。ラスティオさんと一緒に英語の一言フレーズを学んでみよう。実はラスティオさんも英語をうまく話せないんだ。だからみんなと一緒にラスティオさんも頑張って英語のフレーズを覚えるからね。それでは今回のフレーズだ、いってみよう。それ私には多すぎます。 That's too much for me。 それ私には多すぎます。 That's too much for me。 それ私には多すぎます。That's too much for me。 次はおじさんが発音してみるね。 That's too much for me。 That's too much for me。 どうだい？合ってるかい？こんな感じかな。次はみんなも一緒に発音してみよう。 That's too much for me。 That's too much for me。That's too much for me。 どうだい？できたかい？もう一回言ってみるよ。 That's too much for me。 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 That's too much for me。That's too much for me. That's too much for me. That's too much for me. OK! 今回はここまで。もっと詳しい英語を学びたいなら関連動画を参考にするといいよ。概要欄にもおすすめのリンクを貼っとくから見てみてね。チャンネル登録すると新しい動画が公開されるときに見つけやすくなるからチャンネル登録してみてね。あとグッドボタンもね。ではまた。 See you next time.